Nyob zoo tag nrho peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no yog ib hnub uas tshwj xeeb tshaj plaws, kuv coj peb mus saib ib qho chaw ua si nyob rau ntawm peb Hmoob nws qhov tsim tawm los tau ib nyuag xyoo no na yom. Nws yog ib qho chaw uas peb ua si nws lom zem thiab zoo rau lub xyoo tshiab uas ib tsoom niam txiv sawv daws nyiam tuaj mus ua si yom. Qhov no ces muab hais los yog ntawm peb lub zos Hmoob yog peb sawv daws kuj, cov niam txiv pej xeem no lawv kuj txhim tsa thiab kho tej chaw no coj mus ua si rau kev lom zem nyob rau ntawm lub roob rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau tuaj ua si. Tsis tas li ntawd cov neeg nyob txawv teb chaws tuaj los kuj nyiam ua si nyob ntawm no kuj tau yom. Yog ntawd sim pub peb sawv daws tos lub sij hawm no kuv coj peb mus saib rau tam sim no yom, peb mus saib rau saib nws yuav zoo nkauj thiab nws xim nyob npaum li cas na yom. Yog li cov niam txiv sawv daws, ntawm qhov nej pom no yog puag nram txoj kev loj, txoj kev uas ntawm lub ncauj ke nws yuav ncaim tuaj mus rau pem qhov chaw ua si yom. Nram qhov no nws nyob kiag ntawm qaum kev nej pom peb lub tsev thiab ib tau ntoo ntawm no nws yog uas lub tsev tshuaj, yog tsev kho mob rau ntawm lub zos no thiab. Nram no txoj kev loj nws mus tshuam rau sab Diam Npias thiab mus rau tom Lais Tsau yom, ho txoj kev nej pom nce ntawm no tuaj ces tuaj mus rau puag pem zos Hmoob lawm yom. Qhov no tseem nyob rau puag pem uas roob lawm yom, peb mus nto rau pem roob ces tig rov tuaj ntsia rau no no yom. Yog li ib tsoom niam txiv sawv daws nej tuaj ua si rau pem no nws kuj yog ib qho chaw uas nws zoo saib thiab lom zem sawv daws yom. Qhov no ces yog txoj kev tig rov mus rau tom uas qhov chaw peb yuav mus saib thiab mus ua si rau tam sim no yom. Nws yog ib txoj kev uas sawv daws niam txiv kuj kho tau uas zoo lawm thiab kuj zoo mus rau peb tsoom sawv daws yom. Yog li ib tsoom niam txiv sawv daws peb mus saib saib nws ho yuav zoo nkauj thiab zoo npaum li cas. Rau qhov ntawm peb Hmoob peb peev xeem thiab peb li peev xwm ces nws kuj ua tau tias tsis zoo npaum li mab li Suav los kuj yog peb ob txhais tes ua thiab tsis tawm los mus, ces kuj yog ib qho chaw ua si lom zem rau peb yom. No ces yog ntawm lub qhov rooj nws nkag mus rau hauv yom, lub npe uas qhov chaw ua si ces nej ntsia saum daim nkhav phiaj saum no yom, uas qhov vov nqeeb no ces nej yuav pom hais tias yog nws ua si lub npe no hu li cas yom, nyob rau ntawm lub zos Hmoob no. Nej ntsia pom sab kev ntawm no yom, yog qhov rooj ces lawv kuj siv xyoob huv si yog muaj ib rab qeej nws loj thiab nyob rau ntawm ib sab no. Mus rau tom no ces nws muaj cov khauj phaj kiv li lis uas nws raug cua thiab muaj qeej ntoo yom. Ntawm qhov no hla lub pas dej no rau sab tim no ces tom no yog ib txoj kev nws yuav ncaim mus rau saum lub roob uas peb ua si rau saum no lawm na. Nyob rau peb Hmoob toj siab ntawm no nws txhua txhua txoj hau kev lossis txhua ntug kev ntawm no yom, kuj yog cov qeej ntoom thiab uas txhua txhua cov nws xeev txawm nyob rau saum ntoo tas li xwb yom, hais tias yog peb Hmoob li no yom. Lub sij ntuj no ntawm no ces kuj yog lub xiab ib xiab ob ntej no yom, ces no no kawg nkaus na. Nws kuj no no lawm tias lub ntuj huv si no no tshaj plaws, cua tuaj txias zias xwb, ua rau cov khaub lig cua no mas nws kuj kiv yam tau zoo nkauj tshaj plaws li. Cov paj ntoo tej no los nws kuj ntsuab xiab, nws kuj tawg tau zoo nkauj tshaj plaws mus rau lub xyoo tshiab thiab yom. Nws kuj yog yam paj muaj nqis thiab uas yuav xeev txwm muag tau nyiaj txiag nyob rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob lub zos ntawm no na yom. Thaum nws tawg tau tuaj lawm nws yuav zoo nkauj thiab nws xis nyias tshaj plaws li. Lub paj no tsis zoo li lwm yam paj nws tawg tau no koj xuas tes kov, nws yeej yog ib yam paj uas nws khov kho na yom. Khov kho nws tsis muaj qhov zoo muag luav, nws txawm tias nws ziab tshav los yuav li ob hnub peb hnub tej nws qhov tuag tshav xwb. Yog koj tseem muaj dej coj los mus yug thiab mas nws yuav ciaj thiab thev tau ntev kawg yom. Lub sij 30 no tus twg ho xav yuav thiab xav yuav coj mus uas teeb rau vaj hauv tsev coj mus noj hauv tsiab peb caug los kuj tuaj yuav tau yom. Ib tsoom niam txiv Hmoob ntawm no sawv daws kuj muag ntau ntau tshaj plaws coj los mus cam lawv peev xeem coj mus nrhiav nyiaj txiag rau lub xyoo tshiab thiab. Ntawm qhov nej pom ntawm no kuj yog ib qho chaw uas nws npuas npuas hav zoov yom. Ces niam txiv pej xeem kuj tso cov paj no uas tau ntau thiab. Yog li peb kev khwv noj ces nej yog ua yam paj no coj los mus nrhiav lub nyiaj txiag coj mus rau lub xyoo tshiab yom, coj los mus yuav khaub ncaws hnav rau tej me tub me nyuam. Vim rau qhov tias nyob toj siab ces kuj tsis pom qab npaj dab tsi coj los mus ua tau lub nyiaj txiag, yuav yam twg tias tsis nqis thiab rau nqis ces peb Hmoob sawv daws yuav tus rau siab khwv rau yam ntawd xwb, thiaj li yuav nrhiav tau lub nyiaj txiag coj los pab rau me tub me nyuam na yom. Txhua txhua ntug kev ntawm no kuj puav leej yog cov uas paj qeej ntoos, Hmoob ces hu paj qeej ntoos no yom, ces nws muaj ntau ntau tshaj plaws li. Txawm lub caij uas nws muag ces sawv daws kuj coj tuaj teeb pawg lug rau tej ntug kev no yom, feem ntau ib txhia ces kuj cog rau tej no lawm, ho ib txhia ces coj tuaj teeb rau tej no, mab sua lawv tuaj pom ces yus kuj sau yus tus nab npawb lossis tus xov tooj rau na yom. Ces lawv tuaj pom ces lawv ho nyiam tsum yus tsob pag no lawv hu xov tooj tuaj rau yus thiab. Yus mam li tuaj rau ntawm no ob leeg mam sib tham hauv tus nqi mam muab muag mus xwb. No yog ib txoj kev kuj yog qhov chaw ntawm qhov chaw ua si yom, nws nce toj qhov no saud yom, no yog lub qhov rooj nkag rau tau hauv na. Sawv daws kuj kho tau ua yam zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Ntawm no yog ib txhia uas peb Hmoob hu ua txiv tob no yom, peb Hmoob hu ua txiv tob no lwm qhov kuj kuv tsis paub thiab. Tab raws li ntawm peb lub zos ces peb Hmoob hu ua txiv tob yom. Ib tsoom niam txiv pej xeem sawv daws kuj to taub thiab kuj muab coj los dai ua li no chob hlawv rau ib ntus ib ntus thiab dai lub txiv tob rau kuj zoo nkauj kawg. No yog txoj kev nce mus lawm pem. Nej pom nyob rau ntawm ib sab uas sab xis ntawm no yom, nws yog ib txoj kav theej yom, txoj kav theej peb Hmoob ces hu ua kav theej no na. Nws kuj ruaj ruaj tshaj plaws li. Siv coj los rau uas thaum peb mus rau txoj kev no pem yom, nws nce toj ces mus tsis taus peb tau tuav nws mus ni yom. Qhov no tuaj saum no ntsia rov qab rau nram hauv yom, nram hauv lawm nws kuj yog ib qho zoo nkauj tshaj plaws na. Txhua txhua txoj kev peb mus ces kuj muaj cov uas khaub lig cua ntawm no no yom, nws ntau ntau no siv coj los mus rau lub sij hawm no nws muaj muaj huab cua ces nws kiv tuaj no yom, ces zoo nkauj na. Lub tsev nej pom ntawm no yog ib lub tsev uas peb cov niam txiv pej xeem sawv daws siv coj los mus ua tsev noj mov yom. Yog peb teej peb tug peb siv peb lub peev xwm coj los ua xwb tsis yuav ua ib qho nram kiab nram khw coj los mus li yom. Nej saib tej rooj tog ces yog nws rooj xyoob thiab uas tej nyuag paus ntoo xwb. Xov ib puag ncig no los kuj yog xyoob tas li xwb yom. Nws kuj yog xyoob tas li xwb yom, ua tej rooj tej tog no yom, tsis yog tias yuav siv cov nram mab nram suav coj los mus tsis txawj yom. Ntawm qhov no tod kuj yog qhov chaw sawv daws mus ua si, mus ua si thiab zoo nkauj. Tsis tas li ntawd nej tseem pom ntawm no cov niam txiv pej xeem sawv daws kuj puab tau ib txhia nyuam pob zeb yom, nyuam pob zeb zoo nkaus tej mlom tej yom, coj los mus xyaw cov hauv ntoo ntawm no yom, rau sawv daws tuaj ua si tau saib thiab tau tuaj thaij duab yom. Nws kuj yog ib qho zoo nkauj rau tshaj plaws. Ntsia qhov nram hauv tim qhov sawv daws nyob ib coob no ces yog lub sam phiaj yom. Saum lub pov roob uas xyaw ua si kuj yog lub sam phiaj rau sawv daws thiab. Nws muaj tej lub siab tsem no sawv daws tau tuaj zaum ua viav viam ua si lom zem yom. Yog coj me tub nyuam tuaj ces nws nyiam ua si rau tej no. Nej ntsia sab ntug kev no kuj muaj tej chaw nyob rau sawv daws tau nce nyob saum no twb xam ua si rau tim tej toj roob pem no yom. Tsis tas li ntawd, ntawm qhov no kuj yog qhov chaw cov niam txiv sawv daws kuj tau tuaj hais tias ci ub no coj los muag no yom. Qhov nej ntsia no puag nrad ces nram lub zos Hmoob yom, nws xeev txwm lub npe rau qhov chaw ua si ntawm no na yom. Qhov chaw ua si no ces yog lub npe zos nram no yom, ntawm no ces yog puag lub zos nyob puag nrad yom. Ntawm qhov no ces yog txoj kev mus rau tom no yom, peb yuav mus saib ntawm no yom. Cov niam txiv pej xeem tab tom tu thiab kho lub raum los xyub plawv ntawm no yom. Mus txoj kev no mus nej yuav pom tau hais tias nws muaj ob txoj kev mus rau ob sab yom, lub caj roob nws kuj tsis dav luaj twg los muaj ob txoj kev mus rau ob sab no, tua nruab nrab thiab. Ces yog cov uas qij ntoos tam sim cov paj no tag li xwb yom, lub sij tawg nws kuj tawg tau zoo nkauj tshaj plaws li yom. Thaum nej tuaj mus ncig ua si no lawm, thaum nej mus tau txoj kev no kuj muaj rau qhov chaw uas nrog cov kwv tij sawv daws tuaj tau zaum thiab yom. Tau zaum thiab tau so, tej no yog nws chaw ua si yom. Chaw ua si thiab chaw ua lom zem. Nws yog ib txoj hlua rau thaum nej tuaj mus ua si ntawm no nej tau ua viam viam thiab. Nws yog ib caj roob xwb los yeej ntev ntev tsawv thiab na yom. Yog tias koj mus kawm rau pem hauv roob rau nram qab roob nws kuj yeej ho ntev thiab. Cov niam txiv no cog cov paj no ces kuj muab quav nyuj los sis quav npua coj los puab li qhov nej pom ntawm no na yom, muab puab li zoo nkauj li no nws thiaj li zoo thiab, cov nplooj thiaj li ntsuab xiab li no yom. Tsis tas li ntawd txoj kev thaum sawv daws ua los kuj tau kem thiab kom ua tej yam uas ntaub ntawv rau hauv no raws li qhov uas yus nyiam thiab yom. Muab pob zeb coj los puab ib lub ib lub los sis ib thooj ua ib tug ntaub tus ntawv yom. Yog li tsoom niam txiv sawv daws, qhov no kuv coj peb saib tag qhov chaw si rau pem lub roob lawm. Nqe qhov no nrad kuv coj peb mus rau puag nram zos Hmoob yom, peb mus rau nram zos Hmoob thiab yuav mus rau nrad saib puas muaj tej qho tseem zoo muaj si ntxiv thiab yom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom. Yog tias peb Hmoob yog nws txawj tshim kho thiab txawj tsa na yom, ces peb yuav kho tau tej zej zog nws txawv mus lawm deb thiab nrhiav tau nyiaj txiag xyoo pab rau lub xyoo tshiab yom. Qhov no yog txog ntawm zos lawm yom, lub qhov rooj yuav nkag mus rau nram hauv yog nej feem pom tau tias ua ib lub nyuag kam ruv tsev rau ntawm qhov rooj yuav hla nkag mus no yom. Ob sab, sab nej pom ntawm no yog ib tsob paj txiv duaj yom. Lwm lub teb chaws tsis paub tab sis nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no paj txiv duaj ces nws yog ib yam uas nws yom ceev thiab uas sawv daws tau siv coj los rau lub xyoo tshiab no heev kawg li. Nws muaj ntau qhov chaw ua si yom. Tam sim no cov niam txiv pej xeem sawv tab tom nws tu thiab txhim kho yom rau lub xyoo tshiab mus tej thaum nws tseem muaj ntau qhov hloov pauv thiab. Ces niaj tom ntej no mus yog tias muaj tau lub teb lub chaw thiab txhua leej txhua tus uas nyob txawv teb chaws tej ho tau pom thiab zoo, lawv ho pom tau tias nws yuav vam meej, sawv daws tau pab txhawb nqa no thaum nws vam meej tshaj no mus ntxiv yom. Ntawm qhov ntawm lub tsev nej hais no tod yog nej ntsia tod nws pom muaj cov kaus uas, cov kaus no ib txwm peb Hmoob Suav teb thiaj li muaj muag xwb yom, peb Hmoob Nyab Laj tsis muaj yom. Coj muag coj los dai nws zoo nkauj tshaj plaws li. No kuj yog ib tsob paj uas peb sim kho muab paj uas paj plastic, paj yaj ywv ho yuav coj los ntsia coj los dai rau yom, es kom nws tshuab cua los sis los nag yeej txawj puas na yom. Qhov kev lem ntawm no nws yuav mus rau tim hauv zos Hmoob lawm. Ntawm no yog peb zos Hmoob uas yog lub npe xeev txwm los rau ntawm qhov chaw ua si no yom, lub npe qhov chaw ua si no kuj muab tis kiag rau lub zos Hmoob ntawm no xwb. Cov kwv tij ntawm no, qhov chaw no kuj yog ib qhov chaw uas xim nyob yom, sawv daws kuj nyob ua pab ua pawg, nws tsis muaj ib qho yuav nyob nrug ib tug nyob nrug ib tug no yom. Ces kuj nyob ib lub tsev tib ib lub rau tau vaj tau tsev, sawv daws nyob sib ti zwb zaws li no yom. Kuj muaj ib qho kuj sov sov tshaj plaws rau peb Hmoob thiab yom. Ntawm no yog peb Hmoob sawv daws tej qab vaj tsib taug yom. Lub qhov rooj nej pom ntawm no yog lub yuav nkag mus rau saum lub roob uas cuaj cuaj yom, lub roob 99 nyob rau saum no no yom. Lub no ces qhov chaw si ntawm lawv hu roob 99 no yom. Yog koj nce tau rau saum no koj ntsia rov qab tuaj rau nram uas hauv zej zog no kuj yog qhov zoo nkauj tshaj plaws yom. Lub sij no ces kuj yog lub sij uas cov paj xyoob paj ntoo kuj tawm tau ntau thiab, zoo tshaj plaws. Qhov ntawm nej pom no yog ib tsob paj txiv khawb yom, paj txiv khawb peb Hmoob hu ua paj txiv khawb no yom, ces nws kuj tawm tau ncw tshaj plaws rau lub xyoo tshiab thiab. Yog ib yam zoo nkauj thiab yom. Peb Hmoob kuj tsis paub tab nyob rau ntawm feem Nyab Laj lawv ib txhia lawv kuj siv cov paj txiv khawb no coj mus rau lub xyoo tshiab coj mus ua hawm pog thiab yawg lawv no yom. Nws kuj zoo nkauj tshaj plaws li cov kwv tij sawv daws yom. Koj tuaj ib ce kaum zej zog ntsia tuaj mus rau ib sab mas nws kuj muaj ib qho zoo kawg li. Ntawm txoj kev nej pom ntawm no ces yog txoj kev uas nws nce mus rau saum roob 99 lawm yom. Roob 99 saum no, cov niam txiv pej xeem sawv daws kuj tsis tau tias yuav kho tau luam xi mas los sis moj nyij yom, ces peb tseem khawb ua kev av uas theem theem ntais li no mus xwb. Ces sawv daws kuj maj mam mus li no yom, rau qhov hais tias lub nyiaj txiag los kuj tsis tau duav yom, peb kuj chiv peev nyob ntawm peb ob txhais tes xwb ces nws tseem xuas ob txhais tes ua li no li peb Hmoob ua yav tom ntej xwb yom. Kuj vam thiab cia siab tias lub neej yav tom ntej no kuj tau nom tswv lawv pom zoo ces peb yuav txhim kho ntau tshaj qhov no mus ntxiv yom. Nyob rau tim tej taw tsua tim tej no yom, ces sawv daws kuj dai ib co ntsaum paj ib nrug paj li no yom, kuj zoo nkauj tshaj plaws li. Txawm tias nws tsis yog paj tiag ib yam paj uas xyuv xwm uas paj plastic peej rau xwb los peb sawv daws coj tuaj dai no kuj yog muaj ib qho uas nws ntsuab xwm tau li uas tej zoov yom. Ces nws kuj zoo nkauj tshaj plaws na. Rau qhov nej pom no ces yog cov cag ntoo yom, peb hu ntoo faj khaum no yom. Ces nws tuaj npuab rau ntawm zaj tsua no yom. Feem ntau nws lwj tsis tau av, nws npuab rau sab tawv no tuaj mus rau hauv ces nws kuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Tsam no ces mus txog rau saum roob yom, txog rau saum lub roob 99 na. Roob 89. Ntsia rov qab rau puag nram zos Hmoob ces zos Hmoob nyob li no na cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kuj yog ib qho tias peb nce tau tuaj txog saum no yom, nej tau muaj ib lub flycam los sis lub koob thaij los sib zoo nkauj yom, mas nej pom tau hais tias nws zoo nkauj tshaj plaws li. Qhov no tig no lawm tid, nej ntsia no tid ces mus rau puag pem ces mus rau pem Suav teb lawm na, mus rau sab Suav teb lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij ntawm no sawv daws tseem tab tom ua tshim txhim tsa thiab kho tej rooj tog ntawm no nws tsis tau tiav yom, ces sawv daws tseem pab kho zom zaws thiab. Qhov zoo nkauj tshaj plaws mas yog nej tuaj ntawm no nej ntsia pom mus rau puag tim tej liaj tej teb yom, los sis ntsia rov qab rau puag nram zos Hmoob yom, nej pom rau tej liaj qib ntais los sis ib tsoom niam txiv sawv daws nyob mus rau tim tej yom, tej liaj teb nws kuj muaj ib qho uas nws zoo nkauj txawv tshaj plaws thiab. Nej tuaj txog qhov no nej tau nce rau saum huab saum phiaj no thiab, nws kuj muaj ib tug chij yom, ib tug chij saum no yom, nws kuj zoo nkauj kawg. Yog li ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog kuv coj peb sawv daws mus saib li no xwb. Nej sawv daws ho saib txuas ntxiv mus rau yav tom ntej nws tseem muaj ntau qhov hloov pauv thiab nws zoo tshaj plaws no yog kuv foom thiab thov sawv daws noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab mus yom. Hnub no yog hnub xiab ib rau lub xyoo tshiab lawm. Kuv thov nej ib tsoom niam txiv sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab vam tias lub neej tom ntej no peb yuav dhia dhau tej kev kab mob no sawv daws tau tuaj ua si thiab pom tej chaw ua si ntawm no yuav lom zem tshaj plaws rau peb ib tsoom Hmoob yom. Nyob zoo sawv daws thiab.